Hello, kua teng Facebook om thei i hiam aw leh, tuni takin ah Pasian thu mah gen kik nuam hang e. Tuni tak i gen ding pen ahih leh bang gen ding i hi hiam cih leh, Pasian in leitung mite bangzah takin hong it hiam? En bang danin it kik, bang danin amah it kik hiam cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam hang e. Tawmvei sung maw? Nailang sung khawng ci ni. Pasian thu tangko leuleu nuam hang e guai. Kua teng Facebook om thei. Tuni tak i gen nop thu ahih leh, Pasian in leitung mite bangzah takin hong it hiam? En bang danin amah it kik hiam? Amah bang danin amah it kik maw, cih thulu zangin ah Pasian thu gen nuam hang e. Hi in ah Lai Siangtho i sim nop ah Matthai lian 22, a neu 37 pan 39. Hello. Hello. Hi in ah Lai Siangtho i sim masak nop pen bang hiam cih leh, Matthai lian 22, a neu 37 pan 39. Tua khit ciangin ah Johan a lian 14, a neu 23 pan 24. Johan a lian 15, a neu 14. Johan a lian 21, a neu 15 pan 19. Johan masa a lian 2, a neu 3 pan 5. Titus a lian 1, a neu 16. Johan masa a lian 1, a neu 5, Johan masa a lian 5, a neu 3. Johan nihna a lian 1, a neu 6, tua teng tawp ding hi hang e. Kua teng Facebook a om thei i hiam aw? Hi in ah tuni tak i gen nop pen ahih leh, Pasian in leitung mite hong it mahmah maw taw. Johan a lian 3, a neu 16na sungah Pasian in leitung mite hong itna pen i theihsa. Lai Siangtho sungah Johan a lian 3, a neu 16na sungah Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun ci maw. Sia Thang Khan Thawn bang ci hiam cih leh, amaute pen a hin tawntung theih nading ci lo in ah, nuntak tawntungna pia hi cih danin a gen ziau maw. Hih Lai Siangtho in ah Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun hong pia hi ci-in ah Pasian kammal hong hilh hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian it mahmahte ama hong bawlsa zan a ka gen ahi maw taw. Piancil a lian 3na, Piancil a lian 2na neu 7na sungah Pasian in ah leivui panin ah mihingte hong bawl hi ven maw. Tua pen i nak sung pan hong sansuk huh pen, tua pen ngai mahmah hi ci ven maw, Pasian kammal in ah. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian hong it mahmah in ah a Tapa khat neihsun hong piak dingin hong itna hong lak ci leng maw. Tua leh nang le kei ne leh bangci-in Pasian it kik thei hiam? Bangci danin Pasian it kikna i lak thei ding hiam cih thulu zangin maw, Lai Siangtho pawlkhat tawh thu gen kik nuam hang e. Hai ve, kipan pah ni in ah ka sim masak nop ah Matthai lian 22, a neu 37 pan 39na sim nuam ing e. 37 pan 39na ah, Jesu in na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it ding hi, cihna ahi hi. Hih pen a masa pen, a lian pen thukham ahi hi. A nihna pen a masa mah tawh kibang a, nangma pumpi na it mah bangin na vengte na it in cihna ahi hi ci. Tua ahih manin ah Jesu in, Pasian kammal in bang ciam cih leh Pasian itna, Pasian hong piak thu pen bang hiam cih leh itna hi. Tua ahih manin ah nang le kei in ah Pasian i it kik theih nadingin ah Pasian kammal bang hong gen hiam ci-in ah kan to nuam hi hang. Tu-in ah ka sim kik nop ah Johan a lian 14, a neu 23na pan 24na sungah sim nuam hang e. 23 pan 24na ah, Jesu in, kei hong itte in ka thu zui ding uh hi. Ka Pa in zong it ding a, ka nih un tua mite kiangah pai-in amaute tawh ka omkhawm ding uh hi. Kei hong it lote in ka thu zui lo ding uh hi. Tua na zak uh thute pen keima thu hi lo a, kei hong sawlpa Pasian kiang pan hong pai thu ahi hi, ci-in ah Pasian kammal in gen hi. Tua ahih manin ah Pasian i it kikna pen koici dan hiam? Aman hong it mahmah a tapa khat neihsun hong pia ven maw? Johan a lian 3 a neu 16na sungah tapidaw khempeuh i theih ahi maw? Pasian in leitung mite hong it mahmah in a tapa khat neihsun hong piak dongin leitung mite hong it hi ci ven maw? Tua ahih manin ah nang le kei in ah Pasian itna ngah khin ahih manin ah Pasian en bangci it kik thei i hiam ci-in ah, bangci dan hi leng Pasian it kik ding i hi hiam? Bangci dan hi leh Pasian it kikna sungah ei nungta hiam cih pen i theih theih nadingin Lai Siangtho tua tangteng la hi ing ei. Johan a lian 15 a neu 14na ah zong bang na gen hiam cih leh, Johan a lian 15 a neu 14na ah, ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi, ci lai maw? Tua ahih manin ah Pasian i it kikna pen bang, ama thupiakte zuihna hi ve. Tua ahih manin ah thukham a lian pen bang ciam cih leh na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na pilna khempeuh tawh it in ci ven maw? Tua ahih manin ah en Pasian i it kikna pen bang hiam cih leh a thupiakte zuihna, a thupiakte manna hi ci-in ah Lai Siangtho tungah kimu thei hi. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Johan a lian 21. Johan a lian 21 a neu 15 panin ah 19na. 21 a neu 15 panin ah 19na ah zong bang na gen hiam cih leh, hih Lai Siangtho ah Jesu in ah Peter tungah a kamvai khak maw? Peter, kei nong it hiam ci-in thum vei tak dong hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah bang ciam cih leh Pasian i it ciangin ah ama thupiakte a zui ahih manin ah Pasian i it kikna, Pasian in leitung mite bangzah takin hong it hiam cih leh en bang danin amah it kik hiam cih thulu zangin ah Pasian thu a gen nuam i hi hi. Johan a lian 21 a neu 15 pan 19na ah, an a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei na hong it zaw hiam? Ci-in a dot ciangin amah in, Topa aw, ka hong it zaw hi, nang ka hong itna na thei hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, ka tuute na kem in, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nih veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam? Ci-in a dot ciangin, Topa aw, nang ka hong it a, ka hong itna thu na thei hi, a cih ciangin, ka tuute na kem in, a ci leuleu hi. Jesu in a thum veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam? A cih ciangin, kei na hong it hiam? Ci-in thum vei tak a dotna hangin Peter zong a dahsuak hi. Tua ahih manin, Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nangmah ka hong itna thu zong na thei hi, ci-in a dawn ciangin Jesu in, ka tuute na kem in, ci-in, ka tuute na kem in, a mantakin ci lehang, na khangno lai-in na kawng gakin na ut ut, na utna peuhah na pai zialzial thei hi. Ahi zongin na khangham ciangin na khutte na zak dinga, midangte in na khutte hong henin na ut loh napi ah hong paipih ding uh hi, a ci hi. Tua ciang sim mai ni, 19na ciang hi ven. Hinah, hih munsanah Jesu inah Simon Peter a dotna maw, kei nong it hiam ci dong ahi maw? Tua ahih maninah Pasian in bangzahta leitung mite hong it hiam, Johan a lian 3 a neu 16na sungah. Tua ahih maninah Tedim labu sungah i sak mah bang maw taw, Pasian kam, Pasian phatna sungah i sak mah banginah, ken ka nuntakna kong pia, nang kei a ding bang nong pia cih mah banginah, nang le kei inah Pasian i it kikna pen koici danin lak thei ding i hi hiam? Koici dante hileh Pasian a it kik tate i hi ding hiam cinah, tua thulu zanginah Pasian thu a gen nuam hi hang. Tua ahih maninah hih thu sungah bang gen hiam cihleh, Jesu inah Peter, Simon Peter kiangah, kei nong it hiam cinah thumvei tak dong hi. Tua ahih manin Pasian itna pen koici danin kimu thei ding hiam cihleh, a thupiakte manna tawh maw, a thupiakte zuihna tawh Pasian itna pen a kilang thei ding hi cinah gen nuam hi hang. Tua ahih maninah nang le kei pen zan lamah i gengen ahi maw taw, gupkhiat hotkhiatna ngah khinsa, Pasian ta ahi khinsa maw, Kha Siangtho a nei khinsa mite pen bangci, Pasian ta ahi khinta i cia bangci, Pasian it nading pen bel ei a dinga haksa nawn lo hi cinah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Johan masa a lian 2 a neu 3 pan 5na sim kik nuam ing ei. Johan masa a lian 2 a neu 3 pan 5na ah bang na gen hiam cihleh, eite in ama thupiaknate i zuih leh amah a thei taktak i hihna hong kilang hi. Mi khatpeuh in Pasian ka thei hi ci napi-in a thupiaknate a zuih kei leh, tua mi a zuau gen mi hi a, a thutak lo mi ahi hi ci. Tua ahih maninah eite inah Pasian i it kik theih nading Pasian i theih kul a, tua Pasian thei ing ci napi inah Pasian thupiakte i zuih kei leh pen bangci, ei le ei pen a zuau gen mi hi a ci maw? A zuau gen mi hi a, a thutak lo mi ahi hi. A neu 5na ah, Johan masa lian 2 a neu 5na ah, ahi zongin ama thupiak a zui mite pen Pasian itna a kicingtak taktak mi ahi hi. Hih bangin i gamtat leh Pasian tawh a kipawl taktak i hihna i thei hi cinah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih maninah nang le kei pen Pasian in hong bangzahta hong it hiam cihleh, i mawh i khialhna pan hong mawhmaina hong pia hi maw taw. Pasian tapa neihsun maw taw, nang le kei a dinginah i mawhna tang dinginah singlamteh tungah hong pia inah, Johan lian 3 a neu 16na sungah Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa khat neihsun hong piak nan leitung mite hong it hi ci ven maw? Nang le ken tua leh Pasian bangci dana it kik thei ding hiam cinah, tua tungtawn panin lah tha kiguan nuam, sermon a kipia nuam hi hang cinah gen nuam hang. Tua ahih maninah Titus a lian 1 a neu 16na sungah zong mi khat pen Pasian thei ing ci napi inah a gamtatna tawh a kizuih kei leh bangci, tua pen zumhuai mahmah cihna hi maw? Titus a lian 1 a neu 16na sungah Pasian a thei-in a kigen uh hangin a gamtatna uh tawh kilehbulh hi. Amaute a muh thadah huai, a thumang lo, a na hoih sem dingin a kilawmna om lo mite ahi uh hi cinah Pasian kammal gen hi. Tua ahih maninah nang le kei pen Pasian tate, Pasian a thei khinte maw taw, Kha Siangtho nei khinte ahih maninah Pasian it ciangin bangci, ama thupiakte a zui i hi hi ci ven maw? Tua ahih maninah ka sim kik nop ah Johan masa a lian 5 a neu 3na sungah zong bang na gen hiam cihleh, Johan masa a lian 5 a neu 3na ah Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite adingin ama thupiakte a zuih ding a haksa lua hi lo hi. Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi cinah Pasian kammal gen hi. Tua ahih maninah Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui ci maw taw. Eite inah ama thupiakte zuih ding pen haksa lua hi lo ci veng maw, Lai Siangtho inah. Ahih leh nang le kei inah Pasian deihna bang kua nungta zo ding ci mawk maw taw, Pasian nasemte mahmah pan a kipan. Ei tu laitak Pasian tapidaw a kici pawlkhat tenah tua ci mawkmawk ci leng maw. Tua leh hih Lai Siangthote in bang gen hiam cih leh Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite adingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi cinah Johan masa lian 5 neu 3na sungah Pasian kammal hong hilh hi. Tua leh nang le kei le Pasian itna le worship khawngah tha i ngah luat ciang maw taw, emotion nasia takah i feeling cianginah i khansa ciang Jesu hong it lua ing khawng cinah kap kei liang hiang. Tua dana kah bek ding hi lo a maw taw. Jesu itna pen bangci ama thupiak manna tawh i zuih ding hi a, tua pen amah it taktak kici thei pan hi cinah gen nuam hiang. Tua ahih maninah kampi bek tawh pen Jesu hong it lua ing, it lua ing cih bek pen bel ei lei pen bangci a kikhem hiang cinah gen nuam hiang. Tua ahih maninah Jesu hong it lua ing i cih leh ama thupiakte i zuihna tawh amah it taktak hihna pen a kilang ding hi a. Nang le kei maw taw Pasian tanu tapate i khin ta ahih maninah bangci Pasian a it, Pasian adinga nungta nuam, Pasian deihna banga, Pasian sawlna banga a gamta nuamte, gamtat ding a lawp mahmahte zana ka gen maw taw, Titus a lian 2 a neu 13 pan, 12 pan 14na sungah maw taw, 14na sungah bangci i mawhna khempeuh pan a honkhia ding le ama neihtuam i suah theih nadingin eite pen gamtat hoih gamtat ding a lawp mahmahte hi ci ven maw. Philippi a lian 2 a neu 13na sungah zong bangci eite sungah Pasian in ama deihna i zuihzawh nadingin a tawntung in na hong sem hi ci ven maw. Tua ahih maninah nang le kei pen Pasian tanu tapa hi khin ahih maninah Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui hi ci hi maw. Eite adingin ama thupiakte zuih ding a haksa luai lo hi ci hi ve. Johan masa lian 5 neu 3na sungah. Tua ahih maninah tuni a kipaninah thu dangdangte i zak khit tak ciang, hih bang thute i gen tak ciang kuaman ne nuam nawn lo. Bang hang? Thuman thutak pen kine nuam lo, bang ci hiam cih leh ei le ei ki-excuse theih nading thu hong gente pen kizak, kisang nuam zaw maw, zaknop kisa zaw. Tua ahih maninah mihingte pen leitungah suahtak ding a ki-ut ngiat maw. A koikoi a om taleng, inn sungah om taleng, inn pua om taleng, zi nei taleng, pasal nei taleng, nei kei na single taleng suahtak ding bek ki-ut hi. Tua ahih maninah nang le kei pen bangci Pasian kammal sungah Pasian it ciangin a thupiakte a zui i hi hi cinah Pasian kammal tung mu hiang. Ka tawpna dinah Johan nihna a lian 1 neu 6na sungah bang na gen hiam cih leh Johan nihna a lian 1 a neu 6na ah itna thu i gen ciangin Pasian thupiakte zui ding cihna ahi hi. A kipat cil a kipan na zaksa uh ahi. Hih thupiakna pen na khangtawn un zui in itna na nei ta un cinah Johan nihna, Johan laikhak nihna lian 1 neu 6na sungah kimu hi. Bang hang hiam, a nuai-ah bang hang hiam cih leh leitungah midang a khem tampi hong om ta a, tua mite in Jesu Khrist mihing banga hong paina thu a nial uh hi. Tua bang mite pen mikhemte hi a, Khrist gal ahi uh hi ci. Tua ahih maninah nang le kei inah Pasian itna pen Jesu hong it lua ing, Jesu aw ken hong it lua ing ci-a la sa hi veng maw. Tua i lasak pen i sak ding mah hi. Ahi hang itna pen bangci lah ding? Ama thupiak zuihna tawh itna pen i lah a kul a, itna sungah, ama itna sungah i om theih nading bangci, dena i sim Johan a lian 14na sungah maw taw, ka Pa'n zong it ding a, amaute sungah ka nih un ka om ding hi ci ven maw. Tua ahih maninah Pasian it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite adingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi cinah Pasian kammal tungtawn paninah kihanthawn nuam hiang. Tua ahih maninah nang le kei pen Pasian itna sungah i om le i om loh pen hih tuni taka i gen Lai Siangtho Matthai lian 22 a neu 37 pan 39na cih bang, Johan a lian 14 a neu 23 pan 24na, Johan 15 a neu 14 cih bang, Johan 21 a neu 15 pan 19, Johan masa a lian 2 a neu 3 pan 5na, Titus a lian 1 neu 16na, Johan masa a lian 5 a neu 3na cih bang, Johan nihna a lian 1 neu 6na teng tawh Pasian itna sungah i om taktak mah hiam maw? Tua ahih maninah Pasian itna sungah om cih pen kampi bek tawh gen nai lo hi maw? Bangci, Korintu laikhak masa lian 4 neu 20na sungah Pasian ukna thu i cih pen kampi bek tawh gen nai lo a, Pasian vang tawh nungta a gamtatna hi hi ci. Tua ahih maninah Pasian it ciangin bangci, a thupiakte a zui i hi hi. Eite adingin a thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi ci-in ah Pasian kammal, Pasian tate hong hanthawn hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tuni tak zing tua zah ci-in ah zing ciang Topa'n hun pha hong piak le zong zing ciang tua bang hun mah in ah Pasian thu mah gen kik nuam leuleu hang ei. Lungdam ei, zan pha ni ei.